Alright guys, welcome to my YouTube channel and welcome back to another brand new video. So, pini ta kaprek video vanthulo, lapen pini bang reaction si vanthulo, lapen penang an arni dinglo neli video vanve, sitame pini vanthulo apot ning arong parpiklo. To dak ke pini video bang lapen cheng pina. Lasi pini a video bang nanglitum thumbnail lo kelang pen, sitame nangli chini thaipo. Lasi pini a video bang ke asap o hala, Rubylin Diaries, 1 week aphrang labangso matric fail pen hala CCTV versus sarpi kehai pa video hadi. Labangso video asap o reaction pichomji, lasi reaction pi aphan sitame neli permission ne, but thang alam avelo, channel link neli description along piponlo. Lasi nanglitum ke support dun lang atum, lapen subscribe dun lang atum, description along damnon, lapen link along click non, lapen subscribe damnon, lapen labangso video kecheng menjut lang thino, lapen neli channel along kevang cheng lang pulo tangte subscribe non, lapen bell icon sitame press ik det non, lapuson video nanglitum ansi kelong ponji aphan. Lasi video bang ke pini pen regular si vanpo pulo. Kematha ke lasonlo, sitame apor bang koson ne cheton un-e ne cheton un-elo ne, la bang ke apor bang le lapu che adjust pon non na. To tangte pini video bang le pangcheng munphil na. Lo kachelang chiting cheng lo. Laso scene het bang ke asap skip pon cheng nang de. Thekpo. Bang nang arta osomar atum ke nang college kedun lo. Koson la oili. Ladak ke dun ta na na pu drama lok bujo. Koson la oili, non ephong ke pass unji ma, non ephong na kachitun parli tun thuji ma oi. Bang nang arta osomar atum ke nang college kedun lok lok lo lima oi. Nang Rubylin na matric tok apen un yong te. Rubylin na nang ke college kedun lok lo, nisum pite air hostess nang matan an lo. Nang ke non anta matric. Okay, alun bang la, alun an le lang pon thun nang de. CCTV. Bye. Ho. Komat achai lo lake? Lina boyfriend achoi helo. Kamen sota. Oh, guys. Bipo aluang nip. Choklo ne sopi aphan nangpupi ret ale avelo, nang sopi ta ko-an bak si kethek aret lo ho. Kangbope abom ason ingbok thap ret ale avelo, ne sopi aphan nangtang theklot si kai isi nangbak chom bang avelo. La air hostess alam arju dak chenam, ledunde alam pangbop thap aret lo nang, nang sopi aphan ta theklong kai ke kitun pi phak a-an. Lin matric phel det chot ke la alam pa-ong nang ne, matric matrak an chot ke pining ta pass detji ke. Nang de chepangtang oi ri thengpi nang ko-i detji. Rong rup abirta do-an cherai pet dorde lang. CCTV nang hangjo ta therak thekthe non anta. Ong nang nephan CCTV pu ha nang kehang sarpi kehai pen te CCTV me-o lang. Arje si puta ne ke chosma chelon jot lang. Nang sopi aphan ke nang pupi peta un-e, ningkan kele tuition en lor ke theke henru arvo lang kechor. Aeroplane akechoi pen nang pachethap ponpo. Nang sopi ke hem pen le bye bye nangpi matik lo, athe matric si phel det lo. Hanphor choprat amek paprang, satung set amek paprang, fan on rak amek paprang, nang kehai ahin kangtang, kai keta nang chechekrang, kejut sopi set athan, matric nang phel ta, ha, matric nang phel ta. Lasi ne kipu elo, lup charli re nang ne lo, apor pedam nang ne lo, isi bidi nangpipo, solo ke, solo lo. Bang hem si dunjuipo, chepaduk ta ale avelo, penang chopi rong nangpo. Project one heloi thuaret, Christine Teron chitin thudet. Chok chok che heloi thuaret, bonta Christine lason kalidet. Thek-ong man beng thu chek chijut city cheman medet, CCTV chemandet. La nang mek dong plap chethon plap si heroine chitin lok ma. Baro ma chethon plap ke nang mek ave chethan joli ma. Ne sopi lo bui puta chinilo, lasi charli dun nangpo, non matric nang phel det ke. Penang chopi thudet te, ilu an parlu thupo, CCTV nang matpo. Solo ke, solo lo. Penang do nang vek pupelo. Nang hok son dun thek ta lo, methang charjap thek nangpo. Nang lam ka arju dak lo, lasi nang chetar melo. Damra. Yes, arti. Ahok lo alam abang ke di, lason ilitum Karbi Anglong ke lapuson atum dopik lang ho. Mane konane matric fail det pusita hedi. Lasonsi pupu, pinan chopirong po pu lason hedi. Lasonsi pupu lapen penang an kethek damlong do, lasonsi matric pini ne un-edet pa konane asatlang jongsi un-edet pulo tangte, pinan dokok pak nane, lason tiktik mati di, lasi lason lo alon abang ke, la kipudam abang ke di, kilu apar palu thu nangnelo jo. Luvok pulo tangte ako than thusi ako pare thu nangpo mate pathek nangpo. Lapen kethekthe ason sitame lapuson than nangpo lapen pare nangpo. Lapen isi alam kipudam dothulang, penang an amonit atum ke di lapusonsi matric fail det, asomar matric fail det ba konane asatlang un-edet. Ba kopine along interview pidun sitame un-edet pulo tangte kipu tot do, nesopo ba nesopi ba nesomar ke la-an le-etlo, nesomar ke nang ta la-an ledun thekthelang pu di. Lapuson ke chipu tot atum do lapen rong along lapuson do ho, lam kepangrum lo atum hedi, lam kepangrum lo atum sitame do, mane ani dampo, komat edon hem dampo, lapuson ke chipu tot hedi. Lason mo alam sitame related dolo, lapen ilitum basically langdamlo pulo tangte ilitum Karbi along. Mate ilitum Karbi community along lapusonsi kosonsi kedo ma labangso related lo labang ke, lasi mesen lo video ke customer sitame lapen ilitum labangso video along pen sitame ilitum penang an gyan pen mate hikha lapuson ilitum charli ponlong lasi, alangli inik labangso alun ke kesoi tapret ke kali, ilitum arju plang plang pulo tangte kesoi tap nang sitame kali, lasi alun abang arju mesenlo lapen ansose Rubin Diaries sitame aphrang nangpadam nang lapen alangli channel sitame ansose aphrang nangpadam nang. Lasi pini video abang lapu-an avelo, lasi neli channel along kevang chenglang pulo tangte ako nangchinuri thulo, subscribe ik detha lapen bell icon sitame press iknon lapen video sitame like pinon lapen nangli jirpo jirpi atum aphan sitame share iknon. To tangte pini video abang lapu-an avelo.